الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه المجاهدين الطاهرين. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. Wa an Ibni Umar radhiyallahu anhuma, hadis nomor 6, bab memuliakan ulama dan orang tua dan orang-orang yang mempunyai kelebihan. Hadisnya nomor 6. Wa an Ibni Umar radhiyallahu anhuma, diriwayatkan daripada Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma, anna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam, bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, bersabda Nabi mengisahkan sidin pernah bermimpi. Kan mimpi Nabi adalah kenyataan. Mimpi Nabi sama lawan wahyu, ya Allah. Jadi Nabi pernah bersabda, ujar Nabi, aku pernah bermimpi. Di dalam mimpi itu seolah-olah aku melaksanakan ibadah nangarannya siwak atau besugi atau bersikat gigi. Makanya sidin limba tuntung aku bersiwak, ada datang dua orang laki-laki, modelnya hendak mengambil berkat lawan kayu arak yang dipakai oleh Nabi kasan siwak. Lalu antara nang datang berdua, siwaknya sebuting aja. Aku bariakan, ujar Nabi, lawan nang halus di antara keduanya, lawan nang anum di antara keduanya nih. Nang tuha kada aku bari, nang anum dibari sidin, dibari Nabi. Lalu setelah itu ujar Rasulullah, ada nang memandahkan lawan aku, ada nang membisiakan lawan aku. Nang dibari itu aturannya nang tuha. Langsanya. Jadi ujar Rasulullah, maka aku bari nang tuha umurnya nih nang dibari, nang anum kada. Nah, jadi memilih nang tuha nang diutamakan. Qala, Nabi bersabda, arani fil manami, aku bermimpi, fil manam, di dalam tidurku, di dalam aku guring, aku bermimpi, atasawwaku, seolah-olah aku bersiwak, seolah-olah aku melaksanakan ibadah siwak. Karena siwak itu bersugi dengan kayu arak, itu ngisit hukumnya wajib, ya Allah. Laula an asyqa ala ummati la amartum bisiwak inda kulli sholatin. Yaka aku kada kaganangan lawan umatku, jar Rasulullah. Allah menyuruh benar bersiwak sunnah. Yaka aku kada kaganangan umat, karena umat banyak kewajiban sudah. Maka
niscaya diperintahkan kepadaku untuk lawan umatku sugi itu hukumnya wajib bersikat gigi. Cuma aku kegandangan lawan umat, banyak banget sudah kewajiban yang dilaksanakan oleh umatku aja Rasulullah. Lalu hukumnya hanya sunat. Sunat hukumnya. Bisa bersikat gigi itu hukumnya sunnah muakkadah. Ketika sudah berbau, untung bau bah sudah sunnah muakkadah tuh. Timba bangun guring sunnah muakkadah bersikat gigi. Hendak sembahyang sunnah muakkadah. Nang waktu biasa-biasa aja hukumnya sunat biasa. Seolah-olah aku ajar Rasulullah bersiwak. Memimpin di guring, memimpin nih dalam guring. Bisiwakin dengan siwak kayu arak. Faja'ani rajulani, maka datang kepadaku dua orang laki-laki. Batuntung aku bersiwak, ada datang dua ikung laki-laki. Ahaduhuma akbaru minal akhari, salah satu di antara keduanya lebih besar atau lebih tua. Akbaru itu lebih tua, minal akhari daripada yang lainnya. Hanya seikung anum, seikung tua. Nang datang lawan aku ujar Nabi, hendak mampir berkat minta kayu arak yang dipakai oleh Nabi waktu bersiwak. Nang seikung tua, nang seikung anum. Panawaltu siwakal asgara, panawaltu maka aku berikan akan siwak aku kepada nang masih anum. Panawaltu maka aku berikan as-siwaka akan kayu arak nang dipakai Nabi kesan bersiwak. Al asgara lawan nang masih anum, nang tuha kata dibari, nang anum nang diberi Nabi. Pakilali maka dikatakan orang baginya atau dibisikan orang modelnya, diwahyuakan orang kepadaku ujar Rasulullah. Pakilali dikatakan orang bagi itu malaikat tak Jibril memadahkan lawan aku ujar Rasulullah. Kabir maksudnya dahuluakan nang lebih tuha. Kabir dahuluakan nang lebih tuha umurnya. Karena orang tua itu sidin banyak pengalaman, lebih akan dahuluakan nang tuha. Pada ba'tuhu ilal akbari minhuma, maka aku serahkan akan dia. Kada jadi aku memberiakan lawan andum ujar Nabi, aku beriakan lawan tuha umurnya. Pada ba'tuhu maka aku serahkan akan dia ilal akbari kepada yang lebih tuha. Ilal akbari kepada yang lebih tuha, minhuma daripada kedua orang itu. Jadi nang tuha diutamakan dahulu. Rawahu Muslimun, jadi mendahulukan orang tuha daripada orang nang masih anum. Rawahu Muslimun, meriwayatkan akan itu hadis oleh Imam Muslim. Musnad dan musnadnya, sandarannya sandaran sanadnya, musnadnya riwayat daripada Imam Muslim. Warawahu Bukhari, dan meriwayatkan oleh Imam Bukhari ta'liqan, hadisnya hadis mu'allaq. Ta'liqan hadis mu'allaq lah. Jadi dilihati ngapa arti hadis mu'allaq kena dilihati di usul hadis. Wan Abi Musa radhiyallahu anhu qala, dan diriwayatkan daripada Abi Musa radhiyallahu anhu qala berkata ia qala Rasulullah, bersabda oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna min ijlalillahi ta'ala ikrama jadi khabar inna muakhar lah. Kenapa jadi terus dia khabar li ta'zim, li takhsis bisa. Inna min ijlalillah, sesungguhnya min ijlalillah termasuk dari mengagungkan Allah, termasuk dari membesarkan Allah.
artinya mengagukan Allah kita ngarannya ngapa termasuk ikramadzis syaibati, yaitu memuliakan orang yang sudah mempunyai rambut nang putih, artinya orang tua. Kita memuliakan orang tua termasuk daripada mengagungkan Allah Ta'ala. Lagi mana tuha sidin, mana bauban sudah, mana ilmu pulang orangnya, itu lebih lagi kita muliakan. Disyaibati, orang yang sudah baisian atau mempunyai rambut putih. Al muslimi, yang muslim, artinya mana muslim, mana beriman, berilmu pulang orangnya. Rambut putih sudah, ujar orang kampung batap sing sudah kepala, itu menandakan orangnya tuha bijaksana. Orang sudah rambut putih itu bijaksana ujar kebiasaannya. Makanya kita disuruh memuliakan orang muslim, orang mukmin yang sudah rambut putih sudah kita muliakan. Itu termasuk daripada membesarkan Allah juga, karena Allah memberikan bonus sudah lun bubuhannya, sudah limpat 60 putih rambut misalnya, itu bonus tuh, diberikan kemuliaan oleh Allah orang itu sudah. Artinya diberikan oleh Allah kesempatan orang itu untuk mempunyai sangunya. Ini sudah rambut putih, lagi segalanya putih, itu berarti sudah tanda anu apa nih, anu tanda kematian sudah kelihatan sudah. Ngapangalnya nang di wakil malakal maut sudah datang. Wakil malakal maut sudah datang dalam diri orang itu. Jadi mun sudah rambut putih ya seba bang-bangannya nih sadar diri ya gitu nah. Ini kada lawas lagi. Nah sudah utusan malakal maut sudah datang sudah. Di antaranya rambut sudah berwarna putih sudah. Itu penyakit sudah mulai datangan. Bajalan yang asalnya bagus kada bagus lagi bajalan. Nah tuh undur-undur pulang bahano ya Allah. Nah itu sudah utusan malakal maut banyak mendatang sudah tuh. Yang sadar diri pulang itu nah. Artinya jangan pati banyak lagi mau urusi dunia, jangan pati banyak lagi sudah anu nang terjun lawan dunia nih, hubud dunia nang sing banyakan jangan lagi. Sudah tanda malakal maut sudah ada memberiakan, artinya kada lawas lagi itu datang nang memberi utusan tuh nah, nang mengirim utusan tuh kada lawas lagi datang. Jadi sudah sadar diri kita, sudah tuha. Ada buahnya anu namanya silai kalau nyaman sudah tuha begelar nini sudah, itu sudah sadang sudah diri. Jangan kelakuan yang kayak anak aja lagi. Nini tuha sudah kelata begelar nini putih rambut sudah. Ujar orang bahari bawa tanah udah awak, parak panelon tanah sudah. Sadar diri, jangan menganak lagi kelakuan. Ini sudah tuha, rambut sudah putih, berjalan gini bayinya aja kau lagi undur-undur, masih aja kayak kanakan lagi. Kurang sembayangan nya masih baca atur aja misalnya. Sudah sembahyang, orang sembayangan nya baca atur aja masih di bawah jambatan pulang selawar handap baju kaos kutang kopi haji nah pas toh orang sembayangan nya masih baca atur aja, padahal sudah kayu sudah makan datu sudah ya lah. Sadar diri sudah putih kepala ya Allah, sudah putih kepala. Pak iyanya di bawah panggung 4 joget kalian kai umakai sadang kai
Ninian ketujuh nonton lagi. Sudah nini sudah ya itu hakun jasidin basangos sajadah ya. Basango tikar sidin kemana duduk di bawah depan panggung lihat orang jogetan oman ini sadang nini. Kalau sah sudah nini melihat nangka itu ya Allah nini sudah banyak-banyak modal tasbih aja lagi nini sudah kai banyak-banyak modal tasbih sudah kai sudah mengkada ada bisi tasbih kayak tasbih ini dipakai ya kalau ada kan nangka itu ada nangka itu pak ianya sih din makanya 17 Agustus pak ianya ini masa ngutikar sih pastilah hendak duduk di depan panggung lihat orang karaokean nini momen ini sedang cucu aja kada kayak itu ya Allah. Jadi apa artinya sedang-sedang ini ya itu loh sudah ini kalau usaha mulai lihat nang kayak itu kayak gitu aja jangan juga mbak anuman aja jeruknya anuman aja itu nah nabi anuman masih sigarnya artinya lamun panggungnya runtuh kok jadinya sempat buka lamun anuman nyola mun kaya tuh ini barak panggung belum duduk mun syarat runtuh panggungnya ada kebukaan ini kaya roh nah mati syahid lah adanya mati sakit kayak ini nih jadi nang sudah tuha utamakan deh muliakan kenapa Anda sudah diberi Allah Ta'ala kesempatan orang itu nah kesempatan bagus-bagus sekalinya boleh ke asal gawian kayak nih wahamilal qur'ani gaidil ghalibihi termasuk kita memuliakan Allah memuliakan orang yang mengandung Al-Quran di dalam awaknya di dalam awaknya ada mengandung Al-Quran artinya orang itu hafizil Quran kita disuruh memuliakan karena orang ahli Quran itu ujar di hadis lain adalah keluarga Allah ya Allah siapa-siapa yang menghormati menghargai keluarga Allah maka akan dihormati maka akan ditinggikan oleh Allah derajatnya tapi sebaliknya siapa-siapa yang menghina lawan orang yang ahli Quran bahkan dewaknya ada mengandung Al-Quran maka Allah akan menghinakan orang itu di hari kiamat tabinya ya nang jalan ketulahan aja ya Allah gairil ghalibihi yang tiada berlebih-lebihan padanya orang yang memahami Al-Quran yang tiada berlebih-lebihan padanya ini ada juga orang ahli Quran itu Quran yang dibacanya mengutuk lawan inya ada juga ada Quran yang dibacanya itu mengutuk lawan diri inya kenapa karena Quran yang dibaca limbah itu ngapa nang ujar Quran kada diamalkannya nang ujar Qurannya kada diamalkannya itu nang dibacanya bisa mengutuk uninya kina to naudzubillah min dalik ya Allah wal jafiya anhu dan tiada mengabaikan akan dia daripadanya lah dan tiada mengabaikan daripadanya artinya kita lawan orang-orang ahli Quran itu hormat kita muliakan jangan diabaikan jangan diketahui jangan diabaikan orang-orang ahli Quran wa ikramati sultanil muqsiti dan memuliakan termasuk membesarkan Allah memuliakan di sultan orang yang mempunyai kekuasaan maksudnya raja atau presiden atau camat atau bupati di sultan al-muqsiti nang adil kita muliakan pemimpin kita nang adil
termasuk daripada memuliakan membesarkan Allah juga. Hadisnya hadis hasan, riwayat Abu Daud, meriwayatkan akan dia oleh Imam Abu Daud. Wan Amri bin Syuaibin, dan diriwayatkan daripada Amr bin Syuaib, an abihi dari abahnya, an jaddihi daripada kainya, radhiyallahu anhu, mudah-mudahan Allah meridhai daripadanya. Qala berkata ia, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bersabda oleh Nabi, oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, laisa minna man lam yarham sagirana, tidak termasuk daripada kami, artinya Nabi kada mengakui orang itu umat sidin. Nabi kada mengakui orang itu umat sidin. Kenapa? Man lam yarham sagirana, orang yang tiada kasih sayang lawan orang nang anum di antara kita. Orang yang tiada kasih sayang, man lam yarham, orang yang kada kasih sayang, sagirana, akan orang nang kecil, akan orang nang anum daripada kita. Jadi orang anum disayangi, nang anum pada kita nih kita sayangi. Wa ya'rif syarafa kabirana, dan tiada menghargai, wa ya'rif atap kada lam yarham, wa ya'rif kita wa lam ya'rif kita, wa ya'rif atap situ atapnya tidak kasih sayang lawan tidak menghargai, syarafa akan orang yang mulia, syarafa akan orang yang mulia, kabirana orang-orang yang lebih tua dari kita, orang-orang tua kita kada dihormatinya, kada menghargai lawan kehormatan kemuliaan orang-orang nang tua. Nang anum kada disayanginya, nang tua kada dihargainya. Itu jar Nabi kada termasuk umatku, jar Nabi itu kada diakui Nabi umat sidin. Jadi lamun pahaman baliknya, mafhum mukhalafahnya, lamun hendak kita dianggap oleh Rasul, oleh Nabi umat sidin, maka kasih sayangi orang nang anum daripada kita, sedangkan nang tuha dari kita hargai. Itu tuh mafhum mukhalafahnya. Mun hendak diakui Nabi umat sidin, hormati orang tua, itu nang anum daripada kita sayangi. Hadisun sahihun, hadis ini sahih. Rawahu Abu Dauda, meriwayatkan akan itu hadis oleh Imam Abu Dauda, wa Turmudi dan Imam Turmudi, Tirmidzi boleh tiga bacaannya. Wa qala Turmudi Tirmidzi barang aja hadisun hasanun sahih. Mana hasan mana sahih, ada duanya. Ada di usul hadis ya Allah. Kenapa disebut hadis itu hasan sahih keduanya? Ada di usul hadis itu kenapa? Cari orang tuh. Di usul hadis kenapa jadi kayak itu? Wa fi riwayati Abi Daud, dan pada riwayat Imam Abi Daud, haqqal kabirina, artinya menghargai akan hak orang nang tuha dari kita, menghargai akan hak orang nang lebih tuha dari kita. Nyebuhan ahlus sunnah wal jamaah itu bisa benar lawan orang tuha gitu nah, bisa benar lawan orang tuha, termasuk ahlus sunnah wal jamaah juga. Nang lain daripada sunnahnya udah tahu orang tua. Termasuk akhlak juga lah, akhlak orang anum lawan orang tua, akhlak orang anum lawan sesama umurnya. Makanya di usul fikih itu lain-lain ngarannya lah, lain-lain ngarannya. Namun dari orang tua kepada nang lebih anum disebut dengan amar, ya Allah. Ada kalau lain-lain kalau biasanya
dari orang andom udah orang tua disebut dengan permintaan, sesamaannya disebut dengan iltimas. Ya Allah, ada yang ada-adanya tuh itu bina biasa jadi usul fikih kayak itu nah, cuma namun didalami itu akhlak gitu. Mun kita dalami itu akhlak Allah ma'atur akhlak orang tua lon kananakan kayak pak, akhlak kananakan orang tua kayak pak, akhlak kita sama sama pantaran nih kayak pak, itu Allah ma'atur sudah tuh di usul fikih itu binanya pindah bacaan biasa aja binanya, tapi lamun kita dalami itu akhlak itu budi pekerti yang baik termasuk akhlakul karimah. Wan Maimun bin Abi Syabibin, dan diriwayatkan daripada Maimun anak Abi Syabib rahimahullah, anna Aisyah radhiyallahu anha marra biha sa'ilun fa'atathu kisratan. Siti Aisyah kisahnya dalam satu ketika lalu di hadapan sidin orang nang meminta-minta. Anna Aisyah, bahwasanya Siti Aisyah radhiyallahu anha marra lalu biha di hadapan sidin, di hadapan Siti Aisyah lalu sailun oleh orang nang meminta-minta. Sailun jadi fa'il marra ya Allah. Fa'atathu, maka sidin bari akan dia, dibari oleh Siti Aisyah orang nang lalu di hadapan sidin kabulujuran orang itu meminta-minta dibari sidin kisratan akan sepotong roti. Siti Aisyah ada sidin mengikuti roti dibari sidin sepotong orang nang meminta-minta teh. Jadi orang meminta-minta jangan supan kita memberi sekalipun hanya sepotong roti, sekalipun hanya sepanggal korma, itu berarti kita bari lawan dengan ikhlas, berarti itu nang kita bari itu sedekah nang kita bariakan itu gandal nilainya sekalipun hanya sepanggal korma misalnya. Jangan merasa bahalus benar aja. Jadi kalau hakun bari dikit benar 1000 aja bari, biar 1000 lamun kita ikhlas itu tinggi nilainya. Siti Aisyah memberi sepotong roti, roti yang ada di tangan sidin itu diribitakan sidin, dibariakan lawan si orang yang meminta. Jadi dalam hadis ini Siti Aisyah sama lawan Abah Sidin, dermawannya pemberiannya nih Abu Bakar Siddiq itu juga pemberian mana orangnya. Ada kau melihat orang minta-minta langsung diberi sidin. Bahkan Abu Bakar Siddiq memberi lawan dakwahnya Rasulullah habis keluar harta sidin, kada tinggalan lagi sampai Nabi batakun ujar Nabi, wahai Abu Bakar ikam semuanya harta ikam kembaliakan lawan dakwahku ni nah, mau berdakwah diberiakan kesan dana untuk berdakwah. Ya Rasulullah adakah ditinggal lagi kesan ikam lawan keluarga? Jar Abu Bakar nang ulun tinggal Allah lawan Rasulnya ya tinggal lagi bahabis tah. Jadi Siti Aisyah mewarisi sifat Abah Sidin nang katujuh basadaqah. Wa marra biha rajulun alaihi thiyabun wa hayatun, limbah di bari sidin orang na minta-minta teh minta buatnya kurang adabnya tuh minta kurang adabnya. Sekalinya mbak itu sempat lawas ada pulang, lalu di hadapan sidin laki-laki bajunya sopan karena ada mau bagus sopan bajunya, mbak itu pulang kelakuannya bagus pulang, meminta-minta juga cuma bak halak memintanya bak halak, meminta babudi pekerti. Ada yang pertama tadi minta gitu nah bari bang ulun bepadah itu nah. Ada yang kedua ini kada bepadah cuma orang minta-minta juga, kada bepadah cuma orang pinan dua aja sini minta-minta nyesopan pada yang pertama tadi.
Wa marra biha rajulun, dan melalui atau melewati dengan Siti Aisyah rajulun, seorang laki-laki, alaihi thiyabun, atasnya ada pakaian nang pantas saja, pakaian nang bagus tuh. Ada mun pakaian nang larang, ada thiyabun, pakaian nang pantas. Wahai atun, dan sopan. Wahai atun, kelakuannya bagus, maksudnya sopan, maksudnya lebih sopan daripada yang pertama tadi. Kalau pertama tadi peminta-minta kada saasaan minano berucap minta. Ada yang kedua ini kada berucap, tapi orang tahu aja sih, dan orang minta-minta aja cuma dengan sopan. Fa'aq adathu, maka mempersilahkan duduk ya siapa, ya Siti Aisyah, hu akan dia, dipersilahkan sidin duduk. Ada yang tadi langsung di baris sidin aja menjauhinya. Ada yang sopan tadi dipersilahkan duduk lon sidin, yang dihormati sidin nih. Pak akala, maka diberi makanan dengan sopan, dia memberinya tuh. Pakilalaha, kenapa jadi belain? Lonang tadi sekadar memberi aja, kada menahui lagi limbah sudah menerima. Ada nang saikung nang sopan tadi dipersilakan oleh Siti Aisyah duduk, mbak itu diberi makanan dengan hormat pulang. Kenapa belain? Pelayanannya dibelain, kenapa? Pak akala pakila, maka dikata orang lah baginya, pidalika, pada yang demikian itu. Ada nang melihat, lalu batakun, kenapa jadi belain wahai Siti Aisyah? Belain. Faqalat, maka Siti Aisyah berkata, qala Rasulullah, bersabda oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ujar Nabi, anzilun nas manazilahum, tempatkan oleh kamu akan manusia menurut kedudukannya, bahasa kita. Tempatkan oleh kamu akan manusia menurut kedudukannya. Yang pertama tadi bujur aja minta-minta juga, cuma kurang sopan, maka dibari juga, tapi limbah dibari sudah dibari. Ada yang kedua ini sopan memintanya, maka berarti orang ini akhlaknya bagus, maka diganjar oleh Siti Aisyah dengan dihormati, dimuliakan juga. Buktinya disuruhkan duduk, diberi makanan pulang, makanan yang layak pulang. Ujar Rasulullah, ujar Siti Aisyah nih, tempatkan manusia itu menurut kedudukan sidin, menurut kedudukannya. Kau aja kalau kita menihati orang itu bijaksana, orang itu alim, orang itu, maka aja kita melihat, jadi kita tempatkan tempat nang pas lawan inya. Ibarat orang saruan tah, kada mungkin kalau kita andak di tawing halat, kita suruh duduk di tawing halat, orangnya mana kada sing kopiahan pulang misalnya, selawar panjang aja jen pulang, selawar panjang jen, bulu jen itu kada bawa kopiah, kita surahkan duduk di tawing halat, kada cocok kalau tuh pulang, lalunya kada mau juga. Itu ada tuan guru misalnya, kita surahkan di pelatar aja duduk, itu kalanya kada sesuai pulang lawan kalau kedudukan orang. Atau ada pembakal misalnya empat saruan, disurahkan pembakal di pelatar aja duduk, kada cocok juga ya Allah. Jadi andak manusia itu menurut kedudukan sidin, itu termasuk menghormati lawan orang nang mempunyai kelebihan, menghormati orang nang besi kelebihan ngarannya itu. Ini babnya kita, kalau bab mempunyai bab menghormati orang nang besi kelebihan, diandak pada tempatnya juga. Rawahu Abu Dauda. Lakin qala Maimun, tetapi berkata ia, Maimun itu kada sejaman lawan Aisyah, makanya rahimahumullah taala, artinya kada pernah terdapat lawan Siti Aisyah, kada sejaman. Berarti hadisnya mu'allaq.
Lakin berkata, tetapi berkata ia Abu Daud, Maimun, bermula Maimun, riwayat hadis nih, rawi hadis ini adalah lam yudrik, kada terkumpul, kada terdapat ia lawan Siti Aisyah. Berarti sidin mendengar hadis itu kada langsung lawan Siti Aisyah. Berarti ada di antara rawinya yang dibuang. Hanya mu'allaq lah. Waqad dzakarahu Muslimun fi awwali sahih ta'likan, dan sungguh menyebutkan akan dia oleh Imam Muslim di awal-awal sahih sidin sahih Muslim ta'liqan, hadisnya itu mu'allaq. Karena Maimun itu kada sejaman lawan Siti Aisyah. Faqala, maka berkata ia, wa dzukira an Aisyah radhiyallahu anha qalat, dan disebutkan orang dari Siti Aisyah radhiyallahu anha qalat, berkata Siti Aisyah, amarana Rasulullah, menyuruh akan kita oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nunzilan nas manazilahum, bahwa kita tempatkan manusia, bahwa kita tempatkan manusia itu manazilahum, menurut kedudukannya, menurut kedudukan mereka itu, menurut kedudukan, menurut keadaan manusianya. Bisa aja kita pinandu aja makinnya di kampung segalambang, tahu aja orang itu ya Allah, kedudukan orang tuh tahu aja. Wa dzakarahul Hakimu, dan menyebutkan akan dia oleh Imam Hakim, itu Abu Abdillah, kunyah sidin Abu Abdillah, dalam kitab sidin nang bangaran Ma'rifatu Ulumil Hadis, Ma'rifati Ulumil Hadis, disebutkan Imam Hakim menyebutkan itu di dalam kitab sidin nang bangaran Ma'rifati Ulumil Hadis. Wa qala, dan berkata Imam Hakim, huwa hadisun sahih, ia termasuk hadis sahih. Ujar Imam Hakim, Imam Hakim menamadakan sahihnya tak sahih kalau ahlinya, pakarnya. Wa an ibni Abbasin, dan diriwayatkan daripada Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu qala, berkata ia, qadima Uyainah ibnu Husnin, tiba atau datang Uyainah anak Hisin, datang ke kota Madinah, datang ke kota Madinah Uyainah bin Hisnin. Panazala, maka umpat menumpang ia atau singgah ia, atau menumpang ia atau turun ia, asal kata aja, asal maknanya turun bang, cuman yang bagusnya menumpang ia, singgah dalam menumpang, ala bani akhihi, atas atau di rumah anak saudaranya, di rumah anak saudaranya, anak dan sanaknya nang bangaran Hur bin Qais. Qais badang sanak lawan Uyainah, nak Qais sama-sama anak Hisnin. Jadi Qais ada bisi anak ngarannya Hur, ngarannya anak kemanakan kalau singgah empat menumpang di Madinah lawan anak kemanakan sidin nang bangaran Al-Hur, Hur. Wakana, dan adalah ia Hur. Hur ini termasuk penasehat atau orang nang bisi jabatan di sisi Umar bin Khattab. Ketika itu gubernurnya Umar bin Khattab atau khalifahnya Umar bin Khattab. Dewan penasehat sidin termasuk Al-Hur. Al-Hur itu orangnya ahli Quran, orangnya bijaksana, makanya diangkat oleh Umar bin Khattab menjadi penasehat sidin, Dewan Musyawarah. Wa kana minan nafaril ladzi yudnihim Umar radhiyallahu anhu, dan adalah ia Al-Hur bin Qais, anak kemanakan dari Uyainah. Minan nafari, termasuk anggota Dewan Musyawarah, bahasa kita anggota nafar itu anggota Dewan Musyawarah. Katanya lamun ada masalah khalifah bermusyawarah lawan dewan gitu, banyak orangnya tuh, orangnya berpuluh-puluh juga, termasuk Al-Hur. Alladzina yudnihim, yang mereka itu dipilih, mereka itu
Siapa yang memilih? Langsung Umar bin Khattab yang memilih. Anggota Dewan Pemusyawaratan Sidin yang memilih akan mereka itu oleh Umar radhiyallahu an. Jadi khalifah langsung yang memilih anggota permusyawarahan Sidin. Wakana dan adalah ia Hur bin Qais al-Qurra, termasuk ahli Quran orangnya. Ashaba majlisi Umar, artinya anggota majelis permusyawaratan Sayyidina Umar, pemusyawarati dan tempat musyawarahnya, dan tempat Umar bermusyawarah lawan Al-Hur lawan kawan-kawan Sidin, dan termasuk anggota Dewan Permusyawaratan. Kuhulan orang-orangnya, ini kuhulan cocok aja kalau langsung sudah tuha kuhul-kuhul jadi Allah kuhulan tuha orangnya tuha ya kuhul-kuhul sudah. Kanu adalah mereka itu, jadi bubuhan anggota Dewan Umar ini orang nang tuha-tuha sudah, orang nang kepala sudah seng berataan sudah, diangkat Umar menjadi Dewan Permusyawaratan. Kuhulan kanu adalah mereka itu ausyubanan, ada juga bang nang masih pemuda, ada juga, jadi bergabunglah anggota Dewan Pemusyawaratan Umar, ada nang anum, ada nang tuha gitu nah. Yang itu kalau misalnya kuhulan tuha ada mereka itu ausyubanan atau masih muda, pokoknya orangnya bijaksana, biar anum orangnya tapi pemikirannya cemerlang, diangkat oleh Umar menjadi Dewan Penasihat Sidin. Faqala Uyainah, jadi kisahnya kayak itu. Faqala Uyainah, maka Uyainah nang bamalam di rumah Al-Hur, berkata Uyainah bagi anak saudara Sidin, anak kemanakan Al-Hur. Kalau Al-Hur itu tuha sudah, berarti Uyainah ini tuha lagi, ya Allah, Madinah oleh Al-Hur. Jadi ujar Uyainah, ya bena akhi, wahai anak saudaraku, wahai anak kemanakan, laka wajhun, ikam ada mempunyai jalan, ikam ada besi jalan gitu nah, indah hadal amir, di sisi ini khalifah, di sisi ini gubernur Madinah Umar bin Khattab. Artinya lamun melalui ikam, lamun aku hendak mendapat Umar, lamun ikam nang mau cariakan jalannya, ada jalannya ikam besi jalan. Artinya biar lorong padu aja masuk kau aja, biar lorong belakang kau aja masuk. Kenapa? Karena ikam termasuk kepercayaan Umar bin Khattab. Pas tak din li alaihi, maka mintakan izin bagiku atasnya, mintakan izin bagiku atasnya, atas Umar nih. Jadi mintakan izin, cariakan waktu Umar nang kawa mendapati nang kawa aku bertemu lawan Sidin. Pas tak danalahu, maka memintakan izin ia Al-Hur, karena nang minta itu deh paman atau Marina, ya kalau maka Sidin mencariakan izin lahu baginya, bagi Umar. Sekalinya dipadahkan Sidin dan Umar, Marina ulun anak pendapat pian. Fa'adina lahu Umaru, maka memberi izin, mintakan izin itu adalah orang yang terhormat, orang yang dihormati oleh Umar bin Khattab, maka Umar pun mengizini baginya. Maka mengizini baginya oleh Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Falamma dakhala, maka manakala masuk ia pamannya Al-Hur atau Uyainah masuk berhadapan non Umar, maka kada apa lawan Umar kada hormat, lalu kada menghormati orangnya, orang apa, orang dusun, orang Badawi, kada tahu adab nih lawan, kada tahu adab lawan khalifah. Maka di depan khalifah nih, maka Umar bin Khattab pulang. Umar bin Khattab itu termasuk orang non jaga aja tuh, berucap di depan Umar kada sopan. Hiya ya Umar, inikah ya bin Khattab, inikah orangnya, wahai ya bin Khattab, wahai anak Khattab. Artinya ini jaga anu nih dengan khalifah, ini jaga orangnya. Maka pada penuh khalifahnya pulang,
lamun bujur pian Umar bin Khattab jenya pa wallahi basumpah pulang maka demi Allah kasarne maka demi Allah ma tu'tinal jazla engkau tidak memberikan akan kami rakyat pian jua tetapi pian kada memberikan kepada kami al jazla akan kecukupan pian kada pernah mencukupi kehidupan kami wala tahkum pina bil adli dan tidak menghukumkan engkau pina di antara kami bil adli dengan adil pian menghukum akan satu perkara lawan masyarakat pian kada adil pian pada penun raja nih pagadiba Umaru lah maka Umar mendengar perkataan orang tua tadi nang kada ba akhlak bahasa kita kada ba etika ya Allah kada memakai kuda etik kada memakai aturan kan kita bicara lawan pejabat ada kalau caranya bicara lawan pembakal ada caranya bicara lawan camat ada caranya apalagi bicara lawan Jokowi misalnya presiden ada caranya kadang sama kita pandiran kakawanan bang ada sidin ini nah uyain ini bapandir sama lawan kakao dianggap sin kakawanan sidin juga pagadiba maka marahlah Umar bin Khattab sarik ya lu maharat sidin orangnya jaga nih setan aja iblis dalam dapat Umar baliung lo kedua ni masulisihan lan Umar bin Khattab sidin ni benar hatta hamma sehingga mencita-cita Umar bin Khattab ayyuki abihi bahwa menjatuhkan pukulan dengan dia nak tempeleng sidin yang Allah Umar bin Khattab faqala lahul hurru nah ini pentingnya penasihat dalam keadaan Umar sarik muhasidin habang ya Allah dari sidin ngelor kukus dalam keadaan sarik ada nang mendingini siapa nang mendingini penasihat nah itu pentingnya ada penasihat dewan penasihat faqala lul hurru maka berkata baginya oleh al hur ya amiral mu'minin wahai amiral mu'minin kata Umar kada nang disebut di kiau siapa pangkat sidin jangan wahai Jokowi jangan ya bapak presiden gitu kalau ada jadi hormat karena lamun ya Jokowi sadik sidin ya amiral mu'minin pangkat sidin nang kita koya di depan camat misalnya wahai bapak camat itu kalau ada pengalaman kita menuhanakan sidin kada cuma menghormati orang yang diberi pangkat oleh Allah jangan ngaran sidin nang dikiau enggak pembakal jadi sarik sidin mun ngaran sidin nang dikiau na jabatan sidin ada pembakal ya kalau wahai bapak pembakal gitu nah gitu kayak itu wahai bapak camat jangan ngaran sidin nang dikiau kada hormat ngarannya lawan jabatan orang Inna Allah Ta'ala qala nabihi wahai amirul mu'minin ingat Allah pernah menurunkan ayat lawan nabinya lawan nabi kita Nabi Muhammad khudil afwa wa'mur bil urfi wa'rid anil jahilin bahkan pian rancak aja baca ayatnya gitu artinya lamun orang jahil lamun orang kada tahu nih bocap nang kada pantas lawan pian jangan dilayani karena inya kada tahu nya jahil itu mengatakan al-hur mengatakan lawan Umar ayat Allah Inna Allah Ta'ala sungguhnya Allah Ta'ala qala berfirman ya li nabihi bagi nabinya sallallahu alaihi wasallam dalam Quran disebutkan khudil afwa jadikan oleh kamu akan kemaafan atau ambil kemaafan artinya maafi orang nang basalah Allah aja pengampun pemaaf maulah hambanya kada pemaaf misalnya wa'mur bil urfi dan perintahkan dengan berbuat baik wa'arid anil jahilin dan berpaling oleh kamu daripada orang-orang nang jahil termasuk ujar al-hur pamanulun ni jahil sidin kada tahu sidin kada belajar kada pernah belajar kepa menghormati orang kada pernah bepandir dianggap sidin nang lawan sin bepandir itu sama-sama kawan-kawan sidin juga nah sidin termasuk jahil ujar al-hur wa inna hadza minal jahilin
Dan sesungguhnya orang ini na pamandulun ini na marina ulun ni minal jahilin, sidin orang nang kada tahu. Jangan jahil, jangan orang kada tahu, itu aja. Lamun alhur madakan paman cinta masuk orang bungul sarik mau kena uyainah. Iyalah. Jadi mengenai aja, dan sungguhnya sidin uyainah ini termasuk orang nang kada tahu. Ini pada orang bungul sarik kena. Dan sama-sama lah orang lebih aja mananya. Wallahi ma jawazaha, demi Allah ma jarawin ma jawazaha, tidak pernah jawazaha, tidak pernah mengingat akan dia oleh Umar, tidak pernah mengingat akan dia oleh Umar anu daripadanya hina talaha, ketika ia membacakan itu ayat alaihi atasnya. Jadi jasidin demi Allah Sidina Umar ketika membaca ayat itu mesti sidin memandak, karena itu kan berarti Sidina Umar tahu bandar nang memaafkan orang jahil itu. Itu pentingnya tadi ada penasihat. Ya kan yang tidak penasihat langsung tidak itu melayang tidak pukulan Umar lawan uyainah, tapi ada nang menasihati dihiga, menasihatinya dengan ayat-ayat Quran pulang. Khudil afwa wa amur bil urfi wa arid anil jahilin. Wa kana waqafan, dan adalah Sidina Umar waqafan, sidin memperbawaqaf artinya bemandak lamun baca ayat itu, artinya sidin memperhatikan bana lawan isi ayat, lawan makna ayat yang dibaca sidin tuh. Cuma ketika sidin sarik ada ingat dulu ayat, kalau untung atau nami mengatakan siapa? Nami mengatakan itu penasihat. Penasihat itu termasuk orang yang mempunyai kelebihan, orang yang bisi kelebihan itu penasihat makanya jadi penasihat. Orang itu bisi kelebihan makanya diangkat oleh Umar, dihormati oleh Umar, dimuliakan oleh Sidina Umar sebagai penasihat sidin, menghormati orang yang bisi kelebihan. Waqafan memperhatikan atau waqaf ia inda kitabillah, ketika membaca ayat-ayat Quran. Ayat kitabillah itu membaca ayat kitab Allah Ta'ala, hanya Al-Quran, sampai lawan ayat khudil abwa amur bil urfi wa adil anil jahilin nih Sidina Umar sidin bamandak memperhatikan makna ayat itu. Rawahul Bukhari. Wan Abi Sa'idin sudah sampai waktunya lah. Ini diingati ujar jangan lawas-lawas bermajelis walau musim ini itulah, jangan lawas-lawas, musimnya musim ya musim tahu aja tuh beratan musim kayak ini ingin situ gini mana Nabi Said. Jadi mungkin akan datang malamnya malam Asyura lah, malam Asyura kita tetap atau pajak kita pengajian juga, hadisnya masih lah, hadis masih minggu akan datang, Kamis akan datang masih hadis kita. Mudah-mudahan kitab hadis yang kita baca mudah dijadikan oleh Allah ilmu yang bermanfaat lawan kita berataan yang meningkatkan derajat takwa kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita berataan diampuni dosa oleh Allah taala dengan berkat kita bermajelis. Mudah-mudahan dengan berkat kita bermajelis, mudah-mudahan Allah mengabulkan segala hajat dan keinginan kita dengan segera, dan mudah-mudahan Allah menyatakan atau memberikan kesehatan lawan orang-orang nang garing di antara kita masing-masing. Mudahan Allah Subhanahu wa taala mengabulkan hajat-hajat kita, amin ya rabbal alamin. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi wa baraka wa sallam. Alhamdulillahil alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin al-amin wa ala alihi washabbihi ajmain. Allahumma iftah alaina futuhal arifin. Allahumma iftah alaina futuhal arifin. Iftah alaina futuhal arifin. Warzuqna al-ilma wal amal bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Masyaallah la quwwata illa billah.